Iawn, diolch yn fawr Catrin, ac diolch i chi am y cyfle, Mr Mark Rhys, oedd y draw i lefydd sydd yn llawer gwell na'r ddinas fawr yng Nghaerdydd, os ga i ddeud, ia? Ia. A da chi'n gwybod dwi yn un o'r estroniaid yma, yn sydw? Da chi'n, ia? Yr acen, iawn? Ia, dwi ddim yn rhan ohona chi chwaith, ond dwi'n edmygu bopeth sydd yn y gorllewin. Dwi'n teimlo'n well wrth ddod draw tuag at y gorllewin. Am lot o resymau, mae'r tir yn wahanol, mae'r hinsawdd yn wahanol, a gobeithio'r ffordd mae'r gymunedau yn behafio yn wahanol. Felly, pwrpas yr hanner awr, Mr Rhys, hanner awr Catrin, dwi'n ofnadwy efo amser, right? Oherwydd dwi'n gyn-hanesydd, prehistorian. A peth gore efo cyn-hanes mor bell yn ôl, da ni'n gweithio ar y raddfa plus or minus 10,000 years, iawn? Plus or minus awr, 2 awr ac yn y blaen. Felly, beth sydd yn bwysig, a dwi'n just mor, da ni'n edmygu beth da chi'n neud yma, yr adeilad, mwy nag un, y ffordd mae Mark a'i griw wedi gosod fa yma, a'r peth gorau yw bod gynnach chi, mae ne wledd o ryw fath yma, does? Y waffle sydd wedi cael ei wneud ym mha ran o Gymru. Dyna ni. Y te, diolch i'r India, ia? Ac yn y blaen, ac yn y blaen. A'r testyn i ni heddiw, ac oherwydd bod Catrin, da ni ddim yn nabod yn gilydd, nac dan? Hanner adnabod yr carys sydd fydd yn trio, good Welsh word, trying, yeah? It's going to be a trying time for carys, yeah? Cyfieithu, oherwydd fydda ni ddim ar ryw linell fel y gamlas, y canal, ond mi fydda ni, dwi'n berson eitha hen, a dwi'n hoff iawn o'r afon sydd yn ymdroelli, iawn? Tuag at yr aber, rhywle yn y gorllewin. Yn arafu, yn pigo pethau i fyny, a pethau'n disgyn i wely'r afon ar y ffordd, gweld pethau. Meddyliwch am y gamlas sydd yn mynd yn syth, ia? Be di lliw dŵr y gamlas? Dyna ni. Felly meddyliwch heddiw, just, os ydych chi'n cael llon bol arna i, please, mae'n y beth eraill. Does gynnach chi ddim John Lewis yn Caerfyrddin eto, nag oes? Ewch allan i siopa os oes angen. Os ydych chi'n dechrau cysgu, please, bod chi'n cael breuddwydion, cynnes, dwys, iawn? Dwi'n hapus os ydych chi'n cysgu. Oherwydd mae bywyd, o lle dwi eisiau mynd, maen nhw'n cael siesta ar ôl cael waffle, iawn? Right. Felly, dyn ni am mynd am dro, dwi wedi hel gymaint o lyniau at ei gilydd, gorwneud. Oedd Catrin gofyn lle mae'r sgript. Mark Rhys lle mae'r sgript ar gen, ond dwi yng Nghymru Mark a Catrin a phawb arall fydden ni'n iawn yn bydden. Felly, yn gyntaf, dyma ni. Caerfyrddin. Dwi'n gywir neu dwi'n anghywir. Y label ar y llun. Anghywir, da iawn chi. Diolch am hynny. Amgueddfa ni yn y brifddinas. 1907. Lloyd George, 1908. Iawn? Rwy'n yn rhoi llaw i fyny yn Senedd Llundain pryd gawn ni amgueddfa yng Nghymru. Ac oedd y gŵr bonheddig wedi wneud hyn oedd o'n yn aelod dros un o siroedd y gogledd, dwi'n meddwl. Llaw i fyny fel Neil Kinnock, ia? Oh, when is Wales going to have this and that? Ac ydyn nhw'n cael llon bol a Lloyd George fel gang hellon dweud, o, dyma chi rhywfaint o bres. Iawn? Offa chi. Ac yna rhywfaint o arian yn dod o'r brifddinas, cofiwch, 1907, 1910, Caerdydd, glo, brif masnachwr glo y byd. Meddyliwch sut fath o le oedd Caerdydd a'r cymoedd ac yn y blaen, ac ardal chi'n fam o safbwynt glo hefyd. A dyma oedd uwch swyddogion yr aldermen y ddinas yn rhoi arian, breifat tuag at amgueddfa newydd. Ac yna'r peth drwg ofnadwy yn digwydd Rhyfel Mawr
914, stop ar bethau, ac yna ar ôl drychinebau mawr y byd ar Pwrpas y Gâr a teuluoedd gymunedau ar draws Ewrop a'r byd, dyma ni yn ail gynetan creu amgueddfa ar gyfer Cymru yn 19th ganrif dwytha. Ac erbyn 1923-1927 roedd gyda ni amgueddfa oedd yn edrych yn debyg iawn i'r sefydliad sydd gyda ni heddiw. Felly dyna chi amgueddfa chi, Amgueddfa Cymru. Iawn? National Museum of Wales, in brackets. Cofiwch os rwan, mae gyda ni sialensau efo ieithoedd yng Nghymru. Os ydych chi'n mynd ar daith rhai o'na chi i Seland Newydd, rhai ifanc, ewch am daith i Seland Newydd, byddwch chi ddim yn mynd i'r National Museum of New Zealand. Dach chi'n mynd i Te Papa. Iawn? Dyna chi enw ar y man a lle yng Nghalon a Llais y Brodorion. Right? Felly cofiwch sut da ni yn gaeth i sialensau ieithoedd yng Nghymru weithiau. Ond cofiwch, ynglyn â Pwrpas Amgueddfa, be di Pwrpas Amgueddfa? Gobeithio ddwch chi o hyd i rhywle sydd mor bwysig i ni gyd rhywbryd yn ystod y dydd, ia? A bod y lle yn rhoi croeso i chi beth bynnag ydy'ch iaith. Gyda sialensau. Yr amgueddfa yn cael ei greu yn ôl yn y ganrif dwytha ar pedestol. Mae'r adeilad ar pedestol. Mae'r adeilad yn edrych fel rhywbeth o allan o fyd Ffrainc, ia? Diwedd bedwaredd ganrif ar 15. Bowart. Ac heddiw, pwy bynnag ydych chi o ba oedran, rargen, da chi'n neud ymdrech i ddringo y grisia, ia? Fel arfer, mae'r lifft ddim yn gweithio yn Newydd Sbon a dal ddim yn gweithio. Mae'n rhaid i chi wneud ymdrech i ddod i mewn i'r amgueddfa. Mae'n rhaid i chi o'r gorllewin wneud ymdrech. Mae'n cymryd awr a hanner, ia? Yn y car yn gyrru'n gyflym. Mae'n rhaid i chi ddod o hyd i rywle i barcio. Iawn? Rhaid i chi sylweddoli tydi'r adeilad ddim yn agor 4 awr ar 20. Da ni ar gau ar ddydd Llun. Felly tydi ddim yn le sydd yn hawdd i gydiad ynddi. Reit, dwi am fynd ar ôl rhai o'r sialensau ac heddiw dwi ddim yn siarad yn swyddogol fel swyddog yr amgueddfa. Mae'n beth mawr yn digwydd yn yr amgueddfa ar hyn o bryd, da ni'n colli swyddi. A rhaid i mi fod yn arbennig o wyliadwrus. Mae'n ddyn camera yn fama, ia? Felly mae'n beryg. Ond dwi eisiau cynnig i chi be ddyla bod amgueddfeydd ni yn beryg. Dangerous places. Ac i rhai ohonych chi sydd efo cysylltiadau efo Coleg y Drindod, Coleg y Drindod, Dewi Sant, Llanbed, un o arwyr gobeithio. Coleg Dewi Sant, y Brifysgol Llanbed, yn sefydlu ganolfan archeoleg mor gry dros y blynyddoedd. A dwi'n henaint rwan. Mi roedd na ganghellor yna bu farw rhyw 8 mlynedd yn ôl yn dod o Castle Morris, Lord Morris of Castle Morris, yn ei araith i sefydliad amgueddfeydd Prydain, the Museum Association, oedd yn llywydd y Museum Association, teitl i araith oedd Museum Should Be Dangerous Places. Iawn? Nid o safbwynt gwisgo un o'r pethau caled ar eich pen, ond llefydd sydd yn cydiad yna chi. Mae'r amgueddfa yn y dre yng Nghaerdydd. Dwi ddim yn gwybod sut da ni'n mesur llwyddiant heddiw. Da ni yn gwybod sut da ni'n mesur llwyddiant, niferoedd. Ac os ydych chi wedi bod yn gwrando ar yr radio bore yma a ddoe, teledu bore yma, mae gweinidog diwylliant Llundain mis Medi ddaru gafodd ei swydd newydd a dyma ddatganiad gyntaf hi. Mae wedi cymryd
o fis Medi i ddiwedd Ebrill i ddod i fyny efo'r syniad bod rhaid i ddiwylliant fod yn economaidd. Right? Mae'n rhaid dangos bod diwylliant, pethau sydd yn bwydo fama a fama, a'ch corff, bod rhaid mesur rhain o safbwynt y pethau arian. Felly mi fydd pethau dipyn mwy beryglus, draw dros y ffin, ond yn anffodus fel arfer mae pethau fel yna'n effeithio arna ni hefyd. Ond, i gymaint ohona ni, mae'r amgueddfa yn le lle oedd rhaid i ni fynd pen iddyn ni yn yr ysgol gynradd. Oherwydd mae yn y cwricwlwm fath o beth, Da ni'n chwilio am hen hanes ni, da ni'n chwilio am oes Victoria, da ni'n chwilio am yr Impressionists. Dewch i Gaerdydd. Ac oedd rhaid i ni wneud hynny, yn enwedig pen iddyn ni'n ifanc, ond da ni'n dal i wneud. Dyma chi olygfa eitha aml yn yr orielau sydd ar enw gwreiddiau yn y Gymraeg ac yn Saesneg Origins in Search of Early Wales. Ac wrth gwrs beth sydd yn hyfryd os ydych chi'n cydiad mewn mwy nag un iaith, ac nid jyst y Gymraeg a'r Saesneg, ond unrhyw iaith ydy defnyddio'r geiriau yn wahanol. Mae gwreiddiau yn wahanol i origins. A pen ydych chi'n meddwl am y teitl Origins in Search of Early Wales, I raddau, os ydych chi'n dod o Gymru, mae'n rhywbeth eitha oeraidd tuag at y syniad Origins in Search of Early Wales. Ffordd o feddwl, ffordd o ysgrifennu, ffordd o fod yn agosach, ffordd o hynny yw defnyddio'r galon dipyn mwy. 20 mlynedd yn ôl, ar flaen yr amgueddfa, roedd yna faner uchel yn deud teitl arddangosfa blockbuster, The Celts in Wales. Newydd gyrraedd yr amgueddfa, ac iddyn ni'n argen teimlo ac yn dal i deimlo pa mor lwcus cael gweithio mewn rhywle mor egniol. Ond meddyliwch am y syniad 20 mlynedd yn ôl. The Celts in Wales. Ac iddyn nhw eisiau rhoi mewn cronfachau. But where else would you find them? Question mark. I know that's too simplistic. Yn nghanolbarth Lloegr, roedd yna arddangosfa arall ar y Celtiaid, yr hen Geltiaid, o gyfnod oes yr Rhaearn cyn y Rhufeiniaid. Da chi'n rhan ohonyn nhw, pob un ohonan ni, hyd yn oed rhai sy'n dod o Milton Keynes neu o East Anglia. Right, da ni yn Perthyn. Ac teitl yr arddangosfa oedd The Celts, Barbarians. Ac wrth gwrs, da chi'n gwybod o lle ddoth y syniadau yma, brodorion Ewrop yn cael ei sathru gan yr Rufeiniaid a'r hanesydd difyr Tacitus, Robert Fisk, yr Independent, yn defnyddio'r gair one of the 4 great barbarian tribes of Europe. A cofiwch mae'r gair barbarian rwan ydy pethau drwg sydd wedi digwydd yn Boston, pethau drwg ddaru ddigwydd ar yr unfed ar 10 o Fedi a'r pethau drwg sy'n digwydd yn Syria ac ym mhob man arall rwan. Ond cofiwch hefyd bod mae farbariaid sydd yn griw o 15 o ddynion, sydd yn taflu pêl siarp unigryw, ac sydd yn cynnwys y bobl sydd yn dod ar draws clawddoffa, sydd yn ddifyr yn tydi. Sydd mae'r geiriau yn medru newid ac hefyd troi. Felly, mae amgueddfeydd yn enwedig yng Nghaerdydd. Mi'n sôn am Gaerdydd am y tro, mae'n ddrwg yna i anwybyddu. Dwi ddim yn anwybyddu gweddill amgueddfeydd Cymru. Da ni i fod mewn partneriaeth pob un ohonan ni. Ond da ni'n neud yn eitha da. Dwi'n meddwl 1.6 miliwn o ymwelwyr. Gair, visitors. Os da chi'n gweithio mewn amgueddfeydd, da ni'n defnyddio'r gair, mae'r berthynas yn agosach yn Saesneg, audience. Which audiences are you trying to attract, A cofiwch, da chi ddim yn gynulleidfa heddiw. Oherwydd yn gyntaf, da chi'n bita yma, felly fydda chi'n gadael gweddillion yma i fi'r archeolegydd, ddod o hyd i pa mor daclus da chi'n bita,
Da chi'n farbariaid neu da chi'n daclus, da chi'n dallt? Ac hefyd mae Catrin yma yn sicrhau fi mi fydda chi yn, fel Seiat, yn gwrthwynebu. Neu beth yn cymryd fi ar daith sy'n agosach at y gamlas wrach. Gawn ni weld. Felly, be di Pwrpas Amgueddfa? Dim ots bod chi ddim yn siarad Castil, Iaith Castil. Nid Sbaeneg, iaith Castil. Castiliano. Y Madrid, argen, pwy sydd wedi bod i Madrid? Da chi wedi bod yn ddiweddar? Amgueddfa newydd, Amgueddfa newydd ar gyfer archeoleg, newydd agor. Tesoros, gair. Trysor, tesoros, treasure. Pawb yn gwybod be ydi treasure? Waw! Ai dyma trysor. Rwy'n yn adnabod, rwy'n yn perthyn i'r gŵr a gwraig. Na? Da chi'n perthyn, da chi'n adnabod nhw? Ddim cweit, ond da chi yn yr ardal. Ddim cweit bron yna. Teulu enwog, bardd enwog. Lle da ni, da ddim yn eich ardal chi rwan, mae'n garegog, Ddim cweit eto. Cnicht, Ochr o'r llewinol Eryri. Gŵr a gwraig yn gadael y cartre to join their son in Wolverhampton, in their 80s. Da bod y plant yn edrych ar ôl y rieni, ond yn gadael y tir. Iawn? Dwi am adael i chi efo pwy ydy'r person yma am y tro. Ond drwchwch ar I wyneb o a hi. Da chi'n gweld nain a taid yna? Can you see your own grandparents, your own great-grandparents there? They're there. DNA, it says. Ac wrth gwrs, maen nhw'n fobl bwysig ofnadwy. Bardd enwog. Ond na I adael I faned, want to leave some mysteries, iawn? Amgueddfa Cymru, dyma be rhaid I ni wneud. Dyma be da ni yn wneud, dyma sut da ni'n adrodd tuag at uchelwyr yr amgueddfa. Uchelwyr yr amgueddfa yw'r rhai sydd yn talu, nid I ddod I mewn. Da ni mor hapus bod i'n rhad ac ddim I ddod I mewn I amgueddfeydd Cymru, y 7 adeilad ar draws Cymru. Diolch i'r Llywodraeth. Peth gyntaf ddaru Llywodraeth Caerfyrddin wneud ar ôl cael grym newydd oedd amgueddfeydd yn rhad ac ddim. Roedd lot o gwynion o amgueddfeydd preifat ac rhanbarthol. Dwi'n cofio hynny. Ond dyna chi rhywbeth eitha gwych I wneud, Tir newydd, efo pŵer newydd yn sicrhau bod yr amgueddfa yn rhad ac ddim. Dim esgus, deall mwy. A felly be di'r rôl amgueddfa? Trafod pwy yda ni. Who we are, who are we? Di hynny'n neud synwyr? Right? Dwi'n licio fo fel mantra. A mae mantras a mae epithets a pethau bach difyr yn mynd a dod, Da chi'n cofio Coca-Cola was one time good for you, It no longer is. Un fizzy drink rwan y dydd, dyna'r bydwch chi'n cymryd mwy, iawn? Right? Cofiwch mae pethau yma mynd a dod yn tydyn. Right? Maen nhw wedi newid, cofiwch, blaen jar marmite 10 gwaith. Da chi ddim wedi sylwi. Maen nhw'n just wneud rhyw nodyn, a maen nhw'n effeithio ar fama. Right? Felly mae'r chnatwyr a'r masnachwyr yn dall be maen nhw'n wneud. A dyna be ydyn ni'n wneud yn fama. Cyfraniad cadarnhaol I fywyd y genedl yng nghanol dirwasgiad. Right? 3 blynedd yn ôl oedd hynny. Iawn? A fel da chi'n dweud, Catrin mae'n emotional yn y ffrynt yma. Iawn? Ac wrth gwrs, da ni'n colli swyddi yna, ffodus fel pawb arall. Rhowch hynny o'r neilltu am eiliadau. Bod ni yma efo rhyw fath o bwrpas. Nid yn unig I arddangos Monet, Millet, Boudin, Rodin, Hugh Hughes, Iwan Bala, Seiat, ac yn y blaen.
Ac wrth gwrs, wrth galon rhai ohona chi o rhai ohona ni, dyma'r lle ydy'r amgueddfa ni, sain ffagan, yn yr hen ddyddiau. Yr enwog, diweddar, Dr Iorwerth C. Peats, Iorwerth cyfeiliog Peats, Llanbryn Mair, yn plannu syniadau, mae'n lot o ddadleuon ynglyn â sbe ddigwyddodd yn 1948 pan agorwyd sain ffagan, pam, pryd, be oedd y rhesymeg, pwy. Iorwerth Peats ar ben ei hun, neu cyfarwyddwr amgueddfa Sir Cyril Fox yn y dre, oedd y ddau ddim yn hapus iawn â'i gilydd. Iawn, Sir Cyril Fox yn dod o Gaergrawnt, Iorwerth Peats yn dod o Llanbryn Mair, Iorwerth Peats wedi edrych be oedd yn digwydd ar cyfandir Scandinavia, gwledydd newydd Scandinavia, yn sefydlu amgueddfeydd am y tro cyntaf o'r newydd pan gawson nhw annibyniaeth. Denmark, Sweden, Norwy. Un o'r pethau gyntaf ddyn nhw'n wneud, beth ddyn ni'n wneud pan gawson ni rhywfaint o annibyniaeth, oedd agor y drws yn rhedeg am ddim i'r amgueddfa. Ddyn nhw sefydlu amgueddfeydd o'r newydd i ddeud bod ni wahanol i bobl drws nesaf. Bod ffermydd ni yn Norwy yn wahanol i rhai yn Sweden. A dyna lle gawson ni'r syniad o amgueddfa werin, ond oedd Pete hefyd, dwi'n siŵr bod o'n gwylio beth sy'n digwydd yn Japan. Yn Japan, yn amgueddfeydd Japan, nifer ohonyn nhw, tydyn nhw ddim yn pryderu fy mod i wedi torri y llestr hen, oherwydd bod gyda ni rediad o ceramegwyr, ceramicists, sy'n medru wneud yr un fath o beth. Felly, yr broses sydd yn dal ymysg y crefftwyr sydd yn bwysig ac wneud y gwrthryg yn unig. Mae'r DNA yn byr yn Japan o safbwynt hen cerameg. Bydd ar ei Pete dweud, da ni ddim eisiau colli crefftwyr ni yng Nghymru, 1948, felly ddari o sicrhau bod ni arian, a da chi'n gwybod pan ddewch chi am dro i sain ffagan rwan, ddewch chi o hyd i'r gof, fe ddewch chi o hyd i'r gŵr bonheddig sy'n neud y glocsen, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Ac yn y sain ffagan sydd yn denu dros 500,000 o ymwelwyr y flwyddyn, mae dre'n denu rhyw 300,000 i weld yr impressionists, a'r trysorau archeolegol, a'r deinosoriaid a'r bywyd gwyllt, ond sain ffagan llawer mwy. A fel ddudodd un o uchelwyr Cymru, mae wedi ymddeol erbyn rwan, oedd yn brif weinidog, a nice walk on a Sunday morning, if the weather's fine, dyna sain ffagan i chi. A da ni'n licio hynny oherwydd da chi'n cael awyr iach, a da chi'n crwydro, a da chi'n creu eich straeon eich hun wrth fynd o gwmpas. Cofiwch rwan, argraff yn fama, dyma'r hen bentre. A dyma fydd y newidiadau mawr, fydd sain ffagan yn newid. Mae sain ffagan yn mynd ar daith. 5 miliwn ar hugen. 25 million lot fawr arian yn ystod 3 blynedd nesaf yma i newid sain ffagan. A rhai yn please, mae'n neis fel ag y mae. Gwyliwch fydd pethau da yn digwydd yna. Mi fydda ni'n ymestyn yr orielau. Da ni'n gaeth i oriel ddari Iorwerth Peats cyn iddo fo ymddeol yn ôl yn y 70au adnewyddu, ac oedd yn dal yn gaeth i Scandinavia. Mae'r orielau da chi'n ei weld heddiw yn seiliedig ar bensaernïaeth o amgueddfa Skansen yn Scandinavia. Difyr bod o wedi cydiad. Ac wrth gwrs, da ni'n gwybod pe mae'n glywio tu allan yn amgueddfa sain ffagan oherwydd mae'r bwcedi yn dod allan yn yr orielau. Da chi'n dall, tydar, Felly fydda ni'n ymestyn yr orielau. Dwi'n siŵr be fydd yn digwydd i bethau fel hyn. Mae rhai ohono ni'n hapus iawn efo oriel amaethyddiaeth sydd ddim wedi newid ers 72. Mae'n gyfforddus. Oherwydd dwi'n hen, dwi'n agosach at y pethau yna. Da chi'n dallt?
dwi ddim yn deud fydda ni'n gadael i gasgliadau y genedl fynd diflannu tu ôl i'r dalanpwythion a'r mieri. Nid hynny, ond ydy oriel amaethyddiaeth o bwys i ni heddiw. Dyna'r fath cwestiynau da ni'n ei ofyn. Ydy pethau fel hyn yn newid mawr yn ystod genhedlaeth rhai ohona ni, Cofiwch mae pethau newid o hyd. Yn ôl yn beth bynnag ydy'r dyddiad yn fanau, gafodd ei ail godi yn 1902, Ffordd rwan gefn dros Epynt yda ni, o Aberhonddu, Lower Chapel, Upper Chapel. Mae'n cael ei adnewyddu i fod yn dyn moethus rwan, Ond cofiwch, wrth adeiladu capeli o'r newydd, yn y 19fed ganrif ac yn ymlaen, doedd hynny'n newid yn doedd. Ond wrth gwrs, auction, how are we auctioning our past? Yda ni'n gaeth i'r gorffennol, T.H. Parry Williams, wrth gwrs, da ni'n ddifynnu allan o, da ni'n dwyn. Ni allaf ddianc rhag hon. I cannot escape this place. Amgueddfeydd argen maen nhw'n beryg. Da chi'n gwybod lle da ni? Steddfod Bala. Right. Be dyn ni'n neud ar wythnos gyntaf o Awst? Cydiad yn gorffennol, gwasgu newid, I rai, gwisgo, Be maen nhw'n neud yng Nghymru, wythnos gyntaf yn Awst? Be maen nhw'n neud pen maen nhw'n agor y Senedd yn Llundain? Sut maen nhw'n gwisgo, yn yr tir arglwyddi ac yn y blaen. Cofiwch, mae'n bethau difyr. A dwi'n licio hwn, yn fyw, y gorffennol yn fyw. Ydy hynny'n neud synwyr? Fanne, nid dwi'n siŵr os ydw wedi gwneud allan o air, ond wedi cael ei seilio gan yr enwog Gosgwm John, yr arlunydd enwog o'r gorllewin yma, yn seiliedig ar gwrthrychau'n sydd yn amgueddfa dilyn, nid yn amgueddfa Cymru, sydd yn dyddio nôl 3,500 o flynyddoedd. Da ni'n cadio, mae'r pethau yma, mae'r gorffennol gyda ni o hyd, DNA ni. Dwi'n arafu, dwi'n teimlo, mae mam yn gweiddi arna i o hyd oherwydd mae gennau boen yn ynglyn. Just fel mam. Mae bysydd troi dde fel bysydd nain, yn dechrau fel ne. Lwcus dad, gwallt, neis dad, dal, cyrliog ac yn y blaen. Ni ydy'r gorffennol. Roedd ne arddangosfa mewn amgueddfa yn Japan. Sut da ni efo amser? Dydwch chi, rhaid i chi ddeud, reit? Da ni'n mynd i Japan rwan, neith o gymryd dipyn o amser i chi ddod yn ôl, dipyn efo pwy da chi'n hedfan, Nippon neu da chi am wneud stopover neu beth bynnag. Reit, na, jyst cymryd chi i Japan, atgof rwan. Arddangosfa yn Japan. Dwi'n cofio hyd yn oed y cynnwys, jyst gweld poster difyr wedi cael ei gyfieithu. Ac y llun, un peth oedd ar y poster oedd asgwrn, y goes. Un asgwrn o'r goes. A'r teitl wedi cael ei gyfieithu, I am the ancestor. Waw! Ewch am dro efo'r syniad yna. I am the ancestor. Y gorffennol ni o hyd. Ac yna pan mae mor falch, be di democratiaeth? Pan mae'r uchelwyr yn gofyn cwestiynau ohona ni yn y gymunedau, ac yn gwrando, nid yn cymryd mantais, nid yn gweithio o'r top i lawr. Da chi wedi gweld yr faner yr dde yna? Dyna chi faner Cymru? Da chi'n dda efo baneri Nicaragua yw hwnna, Mr Mark Rees? Da chi'n gweld? Steddfod yr rhywle. Ac yna ni'n mynd ar ôl, be fasa chi'n newid? Be sy'n bwysig i chi? Be sy'n bwysig i chi ynglyn ag amgueddfeydd? Da chi'n hapus efo'r trysorau tu ôl i'r gwydr? Rargen, Mr Rees wedi gwagu'r casys yn eich amgueddfa chi yma heddiw. Maen nhw'n wag. Be fasa chi'n roed yn yr casys? Nes i ddod â, fel maen nhw'n deud yr amgueddfa, llanas Mr Brassil o'r amgueddfa Cerrig, dwi'n hel Cerrig. Dyna ni'n dde ar egwr un cyfnod, Dwi'n rhoi nhw mewn bocsys a bagiau am fanna i ddangos. Be di'r straeon sy'n cysylltu'r
gwrthrychau, da ni eisiau rhoi mewn casys yn ddiolgal, fel bod neb yn medru cyffwrdd. Da chi yn cael cyffwrdd, a dwi'n gweld bod chi ddim oherwydd da chi mor barchus yma, ydych chi, Don't touch unless you're invited, A'r bechyn yma, mae ti'n wedi bita'r waffles oherwydd does neb wedi dod yn o'i lawr i cymerwch un, Ac o lle dwi'n dod yn y gogledd, da chi'n deud 3 gwaith, o na, dwi'n iawn, diolch yn fawr, Gan fawr o beithio, fydden nhw'n gofyn 3 gwaith, and on the 3rd hit, woof, Gogledd rargen, da ni'n. Felly mae yna bethau chi, does i'n rhaid i chi, Catrin, iawn, ydy'n fodel, dwi'n clywed bod hi'n cael arian mawr heddiw i roed i wisgo, ac os ydy o'n sound, fydd rhaid galw'r dynion tân yn bydd, fath o beth, reit? Gwrthrychau, mae'n dechrau siarad efo chi, iawn? Os da chi'n cael teimlo, cael eich llygyd, gwrandewch, gawson ni gerddoriaeth Philip Glass, i jyst i dawelu chi ar ôl i chi ddod oddi ar y stryd fawr, Seiniau, symud. Ydyn nhw wedi gofyn i Catrin nawr, ydyn nhw wedi gofyn i Mark Rhys, tybyg gawn ni wneud tai chi cyn i Catrin ddod i baratoi, Does gyda ni ddim clem yn y gorllewin sut mae paratoi. Paratoi'r corff, paratoi fe yma. A ni'n neidio mewn. Neidio mewn. Amgueddfa, what would you change? Newid minimum, Bob dydd yn yr amgueddfa. Amhosib. Bob mis yn yr amgueddfa. Bob mis i bob un ysgol yng Nghaerdydd sy'n medru cerdded i'r amgueddfa. Nag bob un wythnos yn yr amgueddfa. Bod nhw'n cymryd drosodd. Bod y rhai sydd ddim yn ymweld yn dod oherwydd bod plant nhw yn lys genhadon. Trwy'r plant i fod yn hwyluswyr tywyswyr ar gyfer teuluoedd nhw. Da ni ddim yn gweld o un ysgol, Albany Road yng Nghaerdydd, sydd yn cerdded ata ni, maen nhw'n siarad 35 o ieithoedd yng nghartrefu'r plant. Oherwydd bod rhan fwy o'r teuluoedd yn dod o ardal yn Affrica, Ethiopia, Somalia, lle mae'n gymaint o ieithoedd sydd yn wahanol. Da ni ddim yn gweld y rhieni'n dod i mewn. Right? Oherwydd o safbwynt diwylliant, mae'r ffordd o amgueddfa sydd gyda ni yng Nghaerdydd ddim yn. Tydyn nhw ddim yn teimlo'n gyfforddus neu rhywbeth arall ydy hynny. Da ni'n gwybod bod diwylliant yn gweithio'n wahanol ym mhob un, Pwy yda ni? Felly sut mae newid yr testyn mae pwy yda ni yn gyntaf, da chi'n cael gwared o'r pethau yn dweud peidiwch ag, Peidiwch a tynnu llun. Cadwch yn dawel. Peidiwch a cysgu mewn amgueddfa. Does ddim byd i chi eistedd, os da chi'n eistedd yn yr amgueddfa, da ni'n sicrhau, does ddim cefn i'r gader, felly da chi ddim yn medru cysgu. Mae'n fel bod yn Stansted Airport. You can't stretch out in Stansted Airport. The seats are always narrow and makes you stand up ready for your flight. Be da ni isio, da chi wedi clywed am the slow food movement, Do? Slow food movement, tiwren, dyna chi le i fynd ar gyfer yr wyl fawr bita. Nid dyfennu, tiwren, slow. Da ni isio slow museum. Ara deg. Nid fel y Royal Academy, lle mae rhai o gydweithwyr ni sydd yma heddiw yn mynd, Da chi'n cael eich clymu i mewn i'r pethau mae wedi costio 10 punt i fynd i mewn, a da chi'n mynd fel hyn heibio'r matis, Wathi chi fod ar conveyor belt, Sain Fagan gewch chi grwydro yn y gwyntaf glan. Fydd Sain Fagan mor wych mewn rhyw 2 blynedd. Yn enwedig pan mae'n bwrw. Fydd yna lefydd i chi'n neud pethau. Yn Sain Fagan ewch chi mewn i'ch... Be di chi'n o'ch fythynod... un o'ch adeiladau chi o Caerfyrddin ardal... Be gyda chi? Taliaris, Rhywle arall, os gwelwch yn dda. Adeilad sydd wedi cael ei symud o'ch ardal chi i Sain Fagan. Penrhyw. Swyddfa bos. Sy'n perthyn i chi, Seiat, da chi isio yn ôl? Aw, da iawn. Da ni wedi dwy'n talwr yn dimbych. Na 60au. Dewch i Steddfod Genedlaethol Dyffryn Clwyd i cael gweld enwogion dimbych heddiw yn cwyno bod ni wedi dwy'n, y talwr. Nid fel ne. Llandeilo Tal y Bont yr eglwys, da chi'n cofio?
Heddiw, fasar ni ddim wedi newid symud yr eglwys oherwydd mae yna gymaint o arian loteri i gadw'r adeilad yn daclus yn ei eco-museu. Ecoleg Amgueddfa ydy lle mae'r gwreiddiau nid cael ei symud i Gaerdydd i ddangos bod ni'n genedl newydd efo hen hanes. Ac yn y blaen. Cofiwch mae Amgueddfeydd yn lefydd peryg gobeithio, yn effeithio ar bob un rhan o'ch corff yn bositif, ar ôl bod i'r tu bach, mae'r coffi'n dda yna. Tydi'r coffi ddim yn ddrud. Mae'n lefydd i eistedd a cael eich siesta tawel. Mae pawb yn gwenu ac yn glen. Fel ddudodd Catrin, no dumbing down in our museum. Mae'r bar yn uchel. Da chi'n mynd o'n efo rhywbeth extra, bob tro. Rhywbeth extra, da chi'n blodeuo, da ni'n blodeuo gyda'n gilydd. Does ddim arholiad i rhai ifanc yn fama, rargen beth i bywyd arholiad, crumbs, Dim arholiad ar ôl un di'r Amgueddfa. Waw! Ac mae'n rhad ac am ddim, ond mae'n bwysau mawr ar Amgueddfa. Ni yma yn Abergwili, does, Mr Mark Rhys? Bangor 2 flynedd yn ôl bron, Casnewydd Yrgen. Mae'n lefydd sydd yn rhan dyma Amgueddfa. Ydy ymenydd a calon pob un ohono ni, a mae Amgueddfa Cymru'n perthyn i bawb. You can't have the word national without saying international, right? Diffinio yn genedlaethol rhaid i chi fod yn ryngwladol. A dyna beth da ni. Pwy da ni? Ryngwladol. Ww, Mr Brassil, dwi'n dod o'r gogledd. Sori, dwi'n estron. Dwi wedi deud hynny wrthach chi, Dad yn dod o County Kerry, felly mae hynny'n waith yn tydi. Oi, dwi ddim yn byr mewn ddrwg yna. Dwi'n agosach at y gwrthrychau'n ar y dde yna. Dych chi'n nabod o? Yr enwog Charles Darwin. Treuliodd amser yng Nghymru. Teulu Darwin ger Abermo. Oi. Yn ei ddyddiadur sydd ar-lein, mae'n wych. My earliest and fondest memory, age 6, a summer holiday on Abergele and Penzance Beach. Dwi'n dod ar ardal, how did he recover the awful experience, Mae traeth Abergele, does ddim traeth. Cerig. Dwi'n dal i chwilio am y garreg oedd o wedi cydiad oedd yna ffosil yn ddi, gan ddeud dyma chi'r garreg yr bachgen 6 mlwydd oed, Ac yn wir i chi, os da chi'n hoff o Darwin, mwy da chi'n ei gloddio i bethau o, mae agos iawn at Gymru. I ddealltwriaeth o'r byd oedd daeareg Cymru. Sut da ni efo amser? O, 2 funud efo Darwin. Charles Darwin. Beagle. Da chi wedi clywed am y Beagle? HMS Beagle ath o'r daith. I dad yn talu, 2 flynedd. Bron fel chitha mynd i'r coleg, pwy sy'n talu, rwy'n adre, please, have a look. Oedd i ffwrdd am 5 mlynedd. Dechreuodd i daith pen oedd yn 21 mlwydd oed, 21 mlwydd oed, ac oedd y daith yn dechrau yng Ngogledd Cymru. Awst y 5, 6, 7 oedd yn Nyffryn Clwyd, efo'i bennaeth daeareg o Brifysgol Caergrawnt, erbyn y Nadolig oedd o'n Tierra del Fuego. Erbyn y Gwanwyn, 1832, oedd yn yr Andes. Ac dyna fo yn yr Andes yn edrych ar yr eira aria ac yna oedd yn cofio Cwm Idwal. I now know how Cwm Idwal was formed. Yr eira ar ffantastig. A dyna'r fastraeon da ni'n ei ddeud yn Amgueddfa. Dyma'r gamlas, dyma chi waith Salvador Dali, daeareg. Nid sydd rhaid i chi fynd i'r chwith ac i'r dde. Mynwch mae nid just un llwybr sydd mewn Amgueddfa. Dyma'r daith. Nid accelerated learning, but slow. Profiadau. Gawch chi fynd i unrhyw man. Dyna'ch DNA chi. Nid fanne, ond fama. A mae'r straeon yna yn Amgueddfa os ydych chi'n chwilio am. Dyma'ch hen 9, 3.5 million years ago, divided by 50. Ydy rwy'n yn barod i'n helpu fi, please? Cenhedlaeth ydy 50. Dyma'n had.
Dyma 9, dyma hen 9, hen 9, hen taid, hen taid, hen taid, hen 9, and you've got to go back 3.5 million years and there she is, yeah? O ddifri. Kenyanthropus, wow, da chi'n gwybod o le Kenya? A lle da ni o'r argen on top of the ear, iawn? Byddwch yn ofalus pan ddewch chi amgueddfeydd. Yda ni ar y top? Amgueddfeydd, jyst ynglyn â gwyddoniaeth ac hanes, neu lle mae calon yr amgueddfa? 2 munud arall? Yeah. Problem mawr amgueddfeydd ydy gair mawr yn Saesneg, it only works in English, decontextualised. Popeth yn yr amgueddfa have no parents. Da ni wedi rhigo nhw o'r pryd, da ni wedi cymryd specimen, da ni wedi dod nhw'n daclus mewn boxes fel da ni wedi trio wneud yn fama i arddangos i bawb i wneud synwyr o'r byd. Ond maen nhw wedi colli hogle dyffryn clwyd. Y cerrig yn cael ei daro gan bobl oes yr arth ar blaidd. Dyma lle ddaru Darwin a'r athro Sedgwick ymweld yng Nghymeriadog, Dyffryn Elwi, Llanelwi, lle oedd y llifogydd ofnadwy llynedd. Yr hen Lady Drian colli bywyd. Dyna lle mae'r amgueddfeydd, ia? Pethau go iawn. Y rhew a'r Ice Age, sydd wedi newid tirlunni. Rhaid i ni fynd ar ôl pynciaeth sy'n llosg, y llosgi yn fama. Llun eitha enwog, ar y chwith gardd Eden. Ar y dde, oes yna ffermwyr yma? Oes yna ffermwyr yma teuluoedd sy'n ffarmio? Dwi'n iawn felly. Dyma'r ffermwyr yn cyrraedd, ie? Yn ddiweddar. Felly dwi'n gwybod bod Tir Sir Gâr mor bwysig. Iawn, yr stori mawr, y ddrama sydd wedi cael gymaint o glod yn y Guardian a'r Telegraph. O, diolch bod Llundain wedi sylweddoli bod, ond da ni'n falch o hynny. Ond meddyliwch rwan, pwnc clos gyda amaethyddiaeth. Right? Estroniaid ydy rhain. Welsh Blacks. Estroniaid. Aredig. Bechgyn ardal Berwyn. The first cattle grid in Wales, yeah? Bang on in. Bwysig ofnadwy, da chi'n gwybod, a drychwch dyna'ch teuluodd chi eto. Pob un o hynny, even if you come from Derbyshire, this is your family, yeah? No, they're not. These are Estroniaid, these are foreigners. Dim ond 6,000 o flynyddoedd mae ffarmio wedi bod gyda ni. Dyma'r cwyn o hyd yn te. A dwi'n brofoclyd rwan, dwi ddim yn cytuno, dwi'n pryderu os ydy Llundain yn gadael Ewrop, dyna chi ddiwedd ar ffarmio oherwydd fyddach chi ddim yn cael y subsidies, right? Ond dyma'r cwyn. Yr peth gyntaf gafodd i ysgrifennu, the first thing that was written in Mesopotamia ac yn y blaen oedd defaid a gwyn ar goll. The first written thing was defaid a gwyn ar goll. Argen, bwysig ofnadwy. Yn ydy. Ond cofiwch bod amaethyddiaeth yn newydd, bod rhain yr chainsaws y gorffennol, chop, timber, iawn? Da chi'n dall, fwyell efo, iawn? Dwi bron yn erwyn. Mae'n gymleth dyma chi, Mr Darwin, yn trio gweithio allan pwy oedd o safbwynt DNA. A dyma chi weddillion yr ffermwyr cyntefig, nid gymaint yng Nghaerfyrddin, Sir Benfro. Ffermwyr yn dod o Lydaw. Oedden yn gyntaf yn dod o Mesopotamia. Cyrredd chitha yn fama, ond yn dod ar hyn o bryd mae archeolegwyr yn mynnu bod amaethyddiaeth yn dod o Lydaw ac o Ogledd Sbaen. Yn croesi'r dŵr mewn cyrres, ia? Da chi'n gwybod? Efo Welsh Black ym mhob un. Ond e ddafad yn un arall, ond e rhaid cael maharen hefyd yn doedd. Defed oedd yn bethau newydd i ardaloedd ni. Cyn hynny, idda ni'n hapus, a dyna lle dwi am ddod i ben. Idda ni'n hela ac yn casglu, cant o'r amser, a fel ddudodd anthropolegydd yn y 60au, the first easy age was the age of the 100% hunter-gatherer, yeah? Ffarmio camgymeriad ofnadwy. Be ddigwyddodd i'r boblogaeth? Twf enfawr.
paent bod ni'n byw yn agos at yr anifeiliaid, ie? Nid bod ni'n caru'r anifeiliaid, ond bod ni'n byw yn agos ac yna ydyn ni'n cael TB a brucellosis a'r ffliw mawr. Right? Mae'n gwestiynau tu ôl i'r gwrthrychau hyfryd yma. Mae'n gymaint o gwestiynau tu ôl i'r gwrthrych sy'n dal yn y tir. Reit, diolch yn fawr, Catrin.